juga berencana saya akan coba untuk beruji nyali di lokasi ini teman-teman, di lokasi kuburan angker ini dengan membakar sebuah lilin yang disiapkan di tempat ini. Oke teman-teman, ikuti terus perjalanan Ajaib Babaji TV di lokasi ini teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman bersama Ajaib Babaji TV. Ya teman-teman, kali ini saya berada di sebuah lokasi yang menurut ceritanya ini adalah lokasi kuburan keramat ya teman-teman. Kuburan keramat yang banyak didatangi oleh para pengunjung di sini untuk meminta sesuatu ataupun memiliki hajat-hajat tertentu di lokasi ini. Nah, rencana saya juga akan beruji nyali teman-teman di lokasi ini. Bagaimana keseruan saya di lokasi ini? Ya teman-teman, ikuti perjalanan Ajaib Babaji TV di lokasi kuburan keramat ini. Oke teman-teman, ikuti saya. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ada suara, belum apa-apa teman-teman, saya sudah disambut oleh suara-suara di tempat ini. Assalamualaikum. Wow, gila dong. Kini kita masuk ke area lokasi perkuburannya teman-teman ya. Ini kuburan tua juga teman-teman, jadi kita melewati jalan-jalan setapak seperti ini untuk menuju ke sana. Oke teman-teman, ikuti saya. Oke teman-teman, mungkin ini jalan-jalan yang setapak yang kita akan lewati teman-teman. Saya mohon maaf sebelumnya karena saya masuk di sini di jam 2 kurang ya teman-teman ya. Gila, sudah ada tempat, ada pohon yang melintang dong. Kita hati-hati teman-teman, setakutnya di sini ada ular aja teman-teman ya, ada hewan-hewan melata di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sana ada pohon besar dan tempatnya itu melewati jalan-jalan setapak seperti ini teman-teman. Bismillah. Gila, ada pohon besar juga di sini. Oke, kita lanjut teman-teman. Ini teman-teman. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila, di sini mulai terasa hawa-hawa. Nah, rencana saya juga akan beruji nyali teman-teman di tempat ini. Di sini ada dua. Ini seperti kuburan keramatnya teman-teman ya. Assalamualaikum. Oh, gila, sudah banyak pembuangan. Sepertinya memang itu teman-teman, lihat di sana ada nisannya. Ini kuburan satunya dan ada satu kuburan lagi di sini. Wah, gila. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini seperti ada nisannya. Ini nisannya teman-teman. Dan memang ini ada teko-teko untuk peziarah datang dan menyiramkan air seperti itu teman-teman. Ada teko di sini. Assalamualaikum. Saya kurang paham juga siapa yang sudah berada di kuburan ini ya. Di sini juga ada beberapa lilin. Ada beberapa lilin teman-teman, lilin merah yang memang dijadikan untuk
eh, meminta dan membakar lilin ini, dan saya akan beruji nyali. Di tempat ini, di sini ada satu lagi kuburannya. Ini nisannya ya teman-teman. Di sini juga ada kayak kendi-kendi seperti itu. Ya. Assalamualaikum. Ada suara-suara dari sana. Siapa? Saya mulai merinding di sini teman-teman. Dan menurut ceritanya teman-teman, ini adalah keranda mayatnya di sini ya, keranda yang sudah sangat tua di sini. Gila. Nah, saya juga berencana saya akan coba untuk beruji nyali di lokasi ini teman-teman, di lokasi kuburan angker ini, dengan membakar sebuah lilin yang disiapkan di tempat ini. Oke teman-teman, ikuti terus perjalanan Aja Pak Baji TV di lokasi ini teman-teman. Saya akan ambil lilinnya, simpan dulu di sini ya. Kita ambil lilinnya, kita bakar di sini, kita stay kamera. Oke teman-teman. Oke teman-teman, mungkin saya akan stay kamera beberapa saat di tempat ini ya. Kita akan merasakan apa saja yang ada di lokasi ini. Mungkin saya agak redupkan sedikit senternya teman-teman. Oke, seperti itu ya. Saya akan membakar lilinnya teman-teman. Siapa? Ada suara-suara. Ya, kalau teman-teman dengar. Saya kurang paham teman-teman apa aksesoris di sini, tapi teman-teman bisa lihat sendiri.
kita gunakan mode silent aja teman-teman, biar teman-teman yang ada bisa melihat langsung dan mendengar langsung dari kamera yang sudah saya pasang teman-teman. Ada suara-suara. Ini juga ada teko teman-teman. Ini ada teko. Ini silam. Oh, ada. Walaupun yang ada di tempat ini, kalau kalian mau berinteraksi dengan saya, wujudkan wujud kalian padat. Assalamualaikum. Aduh, ada suara-suara teman-teman, ada suara-suara dari arah sana. Hadir, wujud. Oke. Ya, mungkin cukup sekian teman-teman ya vlog saya malam ini di sebuah pemakaman keramat yang ada di Kota Makassar. Oke teman-teman, jika teman-teman tertarik dengan video seperti ini, saya minta dukungan teman-teman semua dengan berikan like, comment, and subscribe. Terima kasih teman-teman sudah hadir di perjalanan Ajaib Baji TV. Saya mohon pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk.